En ouverture du Caravan Fest, on retrouve Little Big Rasta, musicien crozonnais. Alors, quel effet ça fait de jouer chez soi en presqu'île? C'était toujours plaisant. J'écume un petit peu les coins, un petit peu partout sur la presqu'île, donc c'est toujours agréable. C'est la deuxième fois que je joue ici. C'est un artiste très prolifique, comme il l'a expliqué à notre caméra. Je joue régulièrement dans les bars aux alentours, sur Morgade, Crozon, Telgruc. J'ai fait la fête de la musique sur Roscambel, un festival là-bas aussi. J'ai fait cabaret aussi. Voilà, partout où il y a possibilité de faire des petites scènes. Très touché par l'histoire de Noé, il nous raconte comment il est venu jouer ici au Caravan Fest. Parce que en fait c'était un des membres de l'association Bière Vikid qui est ami avec une amie à moi. Et elle m'en a parlé au départ. Et après par la suite, donc, quand elle m'a dit que c'était pour Noé, et puis moi, vu que je travaille au collège de Crozon, j'ai entendu parler de Noé, ce qui lui était arrivé. Et du coup, ayant eu le même souci il y a quelques années de ça, quand ils m'ont proposé, qu'ils m'ont demandé si je voulais jouer et participer au truc, je me sentais plutôt concerné. Ouais. La musique en presqu'île, Little Big Rasta, ça vous dit quoi? Ah, ça va ensemble, moi je serais peut-être pas venu sur la presqu'île si j'avais pas eu le plaisir pour la musique. Et puis il y a un potentiel musical en Bretagne qui est quand même important. Et encore plus sur la presqu'île, il y a beaucoup d'endroits où on a possibilité de jouer. Merci à tous, passez une bonne soirée, big up, c'était Little Big Rasta.